Kloter 2 embarkasi Makassar yang tergabung dari Goa dan Sidrap berjumlah 393 jemaah. Dan tadi kami dapat laporan pesawatnya sudah take off, sudah terbang menuju ke Medan untuk pengisian bahan bakar, selanjutnya lanjut ke Madinah. Hari ini lengkap Pak ya? Ya alhamdulillah, semua jemaah diberangkatkan pada hari ini. Harapkan mereka jangan buang tenaga dulu, jangan membuang tenaga dulu di Madinah. Nantilah pada saat wukuf, setelah wukuf kalau mau perbanyak umrah silakan. Harapan kami kesehatan dijaga. Yang kedua, makan sebelum lapar dan minum sebelum haus. Itulah dua tip yang kami berikan tadi untuk menjaga stamina jemaah. Kalau informasi situasi di Tanah Suci saat ini, alhamdulillah sampai sekarang situasi masih aman, belum ada laporan ke kami yang mengkhawatirkan.